Zuŋɔ suhupiɛlli dii kani, amaa ka wula ka wula, alikauli yiŋga maa ŋɔ a ti ku tooi tam li. Dini n-nyɛ din sani, ti yi zaŋla paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni, na so ŋun nam du ka galisi ka nam ti ka niŋ ti katari, ka ti kanna ʒiini NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa m-mali alizam maŋa m-mali tira na zaŋ jɛndi siniinima, kpɛrikpɛritiba ni asafihili-nima. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti niŋ katari ka a yɛn zaŋ anfaani bin kam n-zaŋ ti a ka a di anfaani. Di zuɣu binshɛɣu din gbaai ŋmanpirigu Nanung, Dagbaŋ, Zabaɣigu, Ghana ti tabili West Africa ban doli Dagbanli siniinima timiya ma zaɣa ka n yɛli ya yɛltɔɣili ŋɔ. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, sinii maŋli maa, sinii tulli, sinii movie of the moment, a ni guli sinii shɛli maa di nyɛla din bi ka ti yɛn zaŋ di yɛltɔɣa zaŋ ti a zuŋɔ dabisili ŋɔ. Dini n-nyɛ din sani Baby Rukaya, a daa yuli 1 and 2, 3 and 4. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, 5 and 6 nyɛla din shili bi ka ti yɛn zaŋ li ti a. Yes, di zuɣu maa maa maŋ yaa zuŋɔ dabisili ŋɔ a nyɛla ŋun yɛn di anfaani pam. Yes, niriba pam nyɛla ban doli lala sinii ŋɔ maa ka paɣiri li pam. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa, yes, yi di nyɛla din kpe daa 5 and 6, ti daa yuli zali 3 and 4. Ni ʒiya saha shɛli ŋɔ n niŋ ka tari, piɛhilli nyɛla ŋun kpɛna ti tabili kpaari o. Yes, bani n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban be sinii maa puuni ka binshɛɣu kam zaasa chani maa. Ni chaŋ ka m mini ba pɔhi ti yooi taba. Yi marhabi. Ti kuligi na. Zuŋɔ kpaari o a a a wula di ŋmaya a bright mi ti a yi sabigi shɛm a ni pa mali paɣa maa a dii bi lahi sabigi pam. N paɣa maa maani mi. So yes kpaari o pa malila paɣa so girl shɛba zaa ban doli o maa mi ya ni o ku yɔhindi ya maa bee no chɛ a ti ku yɛli maa. Paɣaba anahi ka Naawuni yɛn ni ti bo, zaɣ gaŋ mini naba. No, din nyɛla a yoli tuui ŋɔ bo maa, mari n-ŋmaai dabisa pam bee a ku yɛn parim li mi? N ku yɛn pam yaha n lahi pa, n lahi pa. Di zuɣu ŋunkam mali nia ni o kuli doo n-niŋ shili. So like a yɛn compare a dakolim life maa mini pumpɔŋ a ni pa mali paɣa maa, wula n-nyɛ di difference? Tɔ, din kuli nyɛ Naawuni zaligu maa di so. Ni mali paɣa maa di so ni di so di so bin kɔbiri maa life daa niri ka paɣa maa ma bin kɔbiri ko ba dakɔli ŋuna gbawu n bala o booni o gbawu kpaaro beebiru ka 5 and 6 di nyɛla din yira ba ti chɛ 5 and 6 ka yɛli nyɛ maŋmaŋ yɛltɔɣa a mini filaan doo maa bɔi ku muɣiya bɔn ku tuhiya sinii maa filaan doo maa yaa o kala abarika kamani niri ni yi lo ni o dihi niri vi la dini m-bala Naawuni gaafara o mi ku tooi dihi ma vi o yɛn niŋla o tariga ka che problem maa nyɛmi yaa burɔ ka m bɔri ni kaman dee o nini tiɣi ma ka ti kpe vali ni maa mi vali ni nyɛ sariginli maa Naawuni yiko maa wula wula n napɔŋ pihigiya ka n sarigi lu to o ni daa pani n zuɣu paani shɛli maa dini n daa bɛma Luɣiri din sani ka a na yɛli ŋɔ naɣakpaa Tuuli maa din ku pili shintɔni ŋɔ hali ni zuŋɔ maa n mini burɔ n tuhi soli ka o tuti ka burɔ yɛli yaa ni n gbaai buo domi o ti zo n nyɛ ma to gbaai buo ŋɔ shee ŋɔ ka sariginli ŋɔ kana ka o ti luhi ma ka m mi yɛri kum maa ma domi Fulaani ku tooi luhi Dagbana. Dini n-nyɛ m mali shili n-lir o naɣikpahi maa ni. Naawuni zuɣu ni lir o naɣikpahi maa ni wula wula n lan sarigiya yaha, n lan sarigi lu nimaani. Di zuɣu luhiri shɛŋa zaa o ni na ku luhiri maa ŋuna sariginli n-nyɛ li, vali din mi ŋuna laanfu n-nyɛ li, sariginli n-nyɛ vali. So naɣikpahi maa ni gba o ni daa lan luhi ka zaŋ naɣibinima maa n-ʒinʒi a nina, di gba sariginli. Naawuni zuɣu sariginli Ka kom maa ni maa. Kom maa ni gba zaa, ma ba yaɣa nti daa bela kom maa ni. Di zuɣu ni yɛn ban zani di gba zaa n sarigiri li. Filan doo ŋɔ kuli niŋla nyin ŋɔ hat-trick. Amaa Naawuni gaafara, a yɛn baŋ ni kaman n gba pa mali yaa, shee 5.6 ŋɔ maa ka a bo. Ok. Piɛlli, nyin mini Misa yi bu yɛtɔɣa ni ka yɛn kpe. A mini Misa yi bu yi bɔni, daŋ nyɛ ya. E ma daŋ nyɛ ti Dagban ni Dagba o Dagban kpee ma daŋ baa. Because nyin yaa siɣi o yiŋ yɛtɔɣa maa ni shɛm maa, di ŋmanila a daŋ yɛtɔɣa. Ti ni be shɛm maa, ti bi suhiri Naawuni ni shintɔni yina ka di nyɛ ti dini. Ni di ti zabiri zabili ka bɔri ni a mali yɛlimaŋli ka shintɔni zabiri n-nyɛ a. Dagban mi ni di ni di chaŋ ti gbahi zahim n-kɔhi da bua, ka bua maa ti chaŋ kuligi ni ka ni o ti nyu kom ka nya o gbaai o, o kuli o yiŋ maa ka chɛ yaa. Ni di nyɛ Dagbana ka ʒe lihiri a Dagban kpee ka o di vi, yi Dagbamba zaa n-di vi maa ka Dagban ka o a mi ni di nyaɣisi binshɛɣu kam ka a chɛ ka o gbuni yina polo, yi zaa gbuni yina polo maa. To di zuɣu man di bɔri ni n yɛli ŋun yi bu ka o baŋ yaa ti ni be tiŋgbani ŋɔ ni maa, man mi na n-nyɛ bulichinnima m-beni. Ka a ti chaŋ ti nya Fulaani ka ba so o Fulaani. Yɛltɔɣa maa n tooi yɛrili ka di suhu ti dii bii. Nama ku yɛri yɛltɔɣa maa n daa yɛl o tɔri ku niŋ o gba kaman ti suhu a ti yɛltɔɣa yɛn yɛrila n suhu biirimi. Di zuɣu din ti tooi ti niŋ ka ka mini o ka di ku niŋ real life ka mini Misa Ibu lan puhiri taba. Ka di nyɛla bɔ zuɣu? Film maa puuni Fulani maa ŋun bɔri maa zuɣu. A'a o taali ku nyɛ shɛli. O taali ni ku nyɛ binshɛɣu nyɛmi eh, o yɔri laɣim bo Fulani. A mini Fulanim taali bɔyi be a mini ba sunsuuni? A ban yɛma mini Fulani ku laɣimmi beni. Eh, so bɔyi chɛ ka lala Fulani maa ŋɔ a je ni Ibu miri o? Lala Fulani bila yɛlli ka suhu ku lu bɔri o taɣim Fulani so. Eh, lala Fulani maa n zo o ba maa noli wuɣimi Fulani maa ba maa noli wuɣimi Oh. to nangbani wuɣilimi n bi tooi yɛri ka dee niŋ. Kpaaro zani na kpe. Nini ehe ti daŋ maa ni yaa yɛla ayi yɛla ka ti mi lala yɛla ayi ŋɔ maa ka zaɣ yini lan kana ni ti pahi di naa maa mini ni di yɛn chaŋ domin nangban waɣinli ŋɔ ni tib kara ŋɔ yɛltɔɣa ka n ku yirina ka o ti lan chaŋ ni o ti kpuɣi nangban waɣinli na ti pahi. Ba a mi filan doo maa yi daa ti tuɣi o zali a mini kpaaro ka a yɛli ni di be ka o nangban waɣinli zuɣu ka a chɛ o yɛli ka o yɛla wula? Ne ka ne ka ne ka fulani ko ne ka fulani ko nangban waɣa ne eh ma bi ma kpaaro no no ne ko waɣa ka daani kuro ami de a ba ko dima so bai ta ka so bai ta ka yi man kpaaro gora ka di ka problem ka fulani doo ŋun yi mali ka a mini ku tooi ma de fula kpaaro ŋun noli maa de o yɛlimi amaa di dee bi waɣa paai fulani maa de fulani maa ŋun nangban maa ŋun ma hali a gba tiba ŋɔ gba o ni dii buɣisiri maa ka laa n dii bala a baa ni yɛn shɛm o buɣisiri o gba dini ɛhɛ mo ni di ŋmanila aluura vari ka lala mini dii bala a yɛn buɣisiri gba a buɣisiri mi saɣisi ɛhɛ so fulani maa ninvuɣu gbali o lom ni o tuɣili nim deli tiba ŋmanila aluura vari ka fun banni kpaaro ka de fulani maa yaa o ka ne lera aluura vari shɛm ne ye yɛma o ti o bɔŋɔ o bi tuɣili ti gba ka chɛ a nya yɛli tɔɣa shɛm a baŋ ni gbubi a taali abba a kpɛ ninsal sani polo amaa nyɛ ni bi kpɛ o ninsal sani yinɛ ni noli waɣa ka daani kurugu maa fa amma nyama ti dim nyɛla fulani maa eh fulani maa so ŋuni tu ni ti baŋ fulani maa pa ti dim Misa Ibu ka barika domin ŋun chaŋ ti kpuɣi fulani maa zaŋ kpɛhina daŋ maa puuni to fulani ŋɔ yi be daŋ ŋɔ puuni maa ŋuna yɛli shɛli din zabiri maa fulani maa be daŋ maa puuni ka Misa Ibu yi zaŋ o dɔɣi ka ti ʒiya ni ti yaŋ o nam lumi ka ŋun lala fulani ŋɔ maa ka o yɛn gbubi ti ka Dagbamb maa chaŋ ti pɔri ʒi o tooni wula ka n lihiri yɛltɔɣa ŋun yi kanna ti di lihirila tooni pa ni di pirigu maa yɛltɔɣa ka ti yɛra to zuɣu man ni daa yɛli ŋɔ di di ku tumi man daa yo man mina bi lahi yɛn ʒi hali di zuɣu n zaɣa yɛm ni o kula ti kula miri taba O ni ka barika shɛm maa ka o di chani ti lan varila fulaani m-pahiri na. Kpaaro ka a mi niri zabira ka a bi nyari nasara o zuɣu a bi pahiri a maŋ zuɣu. Fulaan doo maa di ŋɔ lan luhi pam. Naawuni gaafara doo bi doo bi doo bi dee doo bi zaŋdi tiini lala shee gba ti ku di nasara. Hali ŋuma ŋuma daa yim na gba ni Ibu Fulaan paɣa maa ni yi daa niŋdi o la kuri ni yi ni bi nya o maa zuɣu ka ka yi teeni li zabili maa. Oi ka yɛltɔɣa bihi o Fulaan paɣa maa o ka abarika. Kula o ni bo so kpaŋ o maa o ka abarika. O amiliya sani maa. Amiliya sani maa ka n yɛli maa a yɛn baŋ ni o ka abarika shee a yulila ni 5 and 6 maa. A labila a maŋ din ni pa. Ka la nimaani yaa. A mi o yaa kpe vali ni. A bi kpari ka o ka yɛn chɛ ka a mini paɣa va. Ka la ŋɔya n yi bɔrimi ni n bu o n zaŋ buri maa talim o ka o zaŋ kuli ti ti o ba ma ni nimaani maa gba ka sariginli yaa be nimaani. Ka din vɔri toli ka yiini yila ka a di kpuɣi ʒi a di bi chɛ ka piɛhili maŋmaŋ bu fulaan doo. Man ku va fulaan doo balle fulaan man yo ya hali bo ku fulaan na gba ku Naa zo nyini ka n siɣi. Bɛ ni ku kpuɣiri ma luhiri ka buri ma, nyini ka n siɣi. Buro gba ka yaa. Wumma. Naa zuɣu ka yaa. Naa zuɣu ti yɛli din ka yaa. A bɔri ni n baŋ n chɛ ka shinton shɛli yiɣisi tamali ka di ku pa fulaani zabili. A nya daa maa dini maa din ka a baɣisiri ni a yɛli maa. Daa maa di yɛltɔɣa maa ka ŋun bi baɣisiri ni. Wumma. O yi ku nyɛla fulaani maa n ku kari doli ka shɛshirigu maa. Niriba n-ti fooi bahi. Di zuɣu o ni ma ni ninkpɛɣu tali maa ŋuna ku chɛli ka ti gbubi li kamani Fulani maa ninvuɣ yoli n-nyɛ o. Ti yɛn doli ŋun yɛltɔɣa o n-tuɣili mi. Maa ŋɔ Fulani maa yɛla bi lan zabiri ma ni o paɣa maa Ibu ni zaŋ so ti puu maa man ku kana nti tuhi so daani ma yɛtɔɣa nyɛ maa nyin Fulani yi wula hali ti doli Dagban tooni ka bɛ zaŋ a ti puli ka a zaŋ kpɛla daani ni ti paɣaba ti nya ka shiri yɛli ni eei Ibu paɣa shiri nyɛla ka o pun kabina nti chaaki n nyɔɣu ni ŋɔ ka m mali sani mɛ to ʒiya ka kana. Ka n sili maa n-jɔrim pa Ɛvle kɛkɛ, Ɛvle mami wata, Ɛvle tiŋgbani, Ɛvle fifi, Ɛvle gbagbanyɔ, ka boli n yaannim maa yuli ka zaŋ nuu kpahi tiŋgbani ni. Ka fulaamili maa kamina ka n ku zaŋ gbali n-kɔhi kom ŋɔ Ka ya. n-ti tiŋgbani ni. Ni o yɛn lu saha shɛli ŋɔ, paɣ so kɔhiri zim nimaani to din zabi ma m-bala. Paɣa maa mi chɛ o taali laba shɛɣu daani paɣa maa. Ka paɣa ŋɔ gbaai n gbali ni n-vo ma niŋ zim ŋɔ ni ka fulaamili ŋɔ pa ni. Oh, okay, din ŋɔ bɛ daa sɔŋ o mi. Din ŋuna ka o nyɛ paɣa puula gba. Ok, saha maa nyɛla din chana Baby Rukaya 5 and 6 di yɛltɔɣa ka ti ku mali tira na ŋɔ maa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋun zaa sinii maa nyɛla din kpe daa amaa m be n-niŋ a biɛm ti yɛn yim ti deei lala sinii maa taachi ka labina nti zaŋ m mini ti bihi chɛbisi n-zaŋ ti a di chaŋ shɛli. I'm leaving you cause I found a boo Very rich, better than you. Ɛtɛhi! Yimna, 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 yili ŋɔ jɛnsina yaa leeya. Bɛ niŋdi a nini, maa di nya ŋun nyɛ ma. Ka jaŋ m-bala filaani. Yɛla ŋɔ ŋuna kpari n daa yɛn kan ka yɛlli di nyɛla tiŋ bihi zabili bia tu n-nyaŋa a tamsim n-niŋ a zamba maɣisim do buɣim nyaaŋa ban so gumli yaɣiri wula. O yurilim bala jila, dundɔŋ ŋɔ puuni o nyɛla kila. A kpee yi mali bini ka a bɔri li, di bi wuhiri ni a niŋm o zamba. Yurilim ka o mali n-tahi li, ka yi pɔti ni n-saɣim o yulli. Oh. Dundɔŋ ŋɔ zabili ŋɔ kpalim la pirigi dede domin Misa Ibu daa lahi bola Fulaan yino pahi o paɣaba zuɣu n-nyɛ Dagbaŋ paɣaba ayi n-nyɛ Fulaan paɣaba ayi bɛ zaa Mista Ibu yiŋ dundɔŋ ni. Wallahi Aisha Aisha so a lan gai hɔɔri maa da Aisha. Yɛm maa n-yɛla, a yi bi chaŋ ti deeg a bia maa saaje sani, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn fiɛb a maa n-dɔɣ o. Ashe ŋɔ ka n daa mali yurili ŋɔ, ka paɣ yoli sɔɣili, maa yi yuli n zuɣusuŋ ŋɔ, m paɣiri n Duuma ye. Ready for woman, woman, woman and pull up, umma from woman. Matira kumdila tulim ka bɛ ti lahi ʒi dari pahi ka di saɣim bee ka di mali zaa ka sokam kpalim zaya. Din ŋuna farifari doo baa kahi ti wahi mahali ŋun ti kuli ku o kpee farifari doo bɔra. Oya, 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 oya. N nyɛla i yili ŋɔ masta, Baby Rukaya n yurilim nyɛla din galiŋ gaŋ. N yurilim bala jila yili ŋɔ puuni n nyɛla akila, di yi nyɛla dooni polo man sa laapila. Di yi nyɛla zamba ma yi diya amaa ka yurili. A kpe yi mali bini ka a bɔrili, di bi wuhiri ni a bilim o zabi. Yurilim kam mali n taali ka yi po ti ni yi yihi ma yili. Baahubali, Baahubali, Baahubali. Ti sinii la ka ti bahi yɛn koli vaai. Di zaɣ boli maa be labisiri sitɔɣu ba daansi ni Alhaji Abla Chairman yiŋ la ni ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Baby Rukaya, 5 and 6. Ni puhi ka paɣa pam naa na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. Baby Rukaya 5 and 6 taachi ka ti zaŋ taari ŋɔ maa ka a nya din chaŋ shɛm ka so n-yɛn yɛla sinii shɛli din na yina n-zali yuli from 1 to 2, from 2 to 3 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 5 to 6. Ka sokam zaasa puhiri ka paɣiri lala sinii ŋɔ maa. A ni bɔri binshɛɣu kam zaasa nyɛla din be di puuni, hankali ka a yi bɔra, asafihili ka a bɔri di puuni, ni binshɛɣu kam zaasa, sinii yɛli bɔra zaasa bela lala sinii maa ni. Dini n-nyɛ Baby Rukaya 5 and 6 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di kpe daa. Piɛhili, sinii maa nyin maŋmaŋ a ku yɛn assess Baby Rukaya kamani yɛli salo dibaabahi ni kamani so beni o na bi yuli li, wula ka a yɛn yɛli o ka o suhu kpe lala sinii maa ni? Yɛn yɛl o, yɛn yɛl o mi yi o cham ti lihi a bɔri ni a nya domi ma Fulani daa luhi ma ka Dagbaŋ zaa nyɛ n chɔɣinsi. Fulani doo n-daa luhi ma mini Fulani paɣa puulana ti kpe taba daa puni ka n ka laba shɛli na niina n ka chɔɣilan na pari n ka nyɔhi n lan shɛm shɛm n ka saɣinara la zibila wa shishili o shee ka ka gundo naa Saayibu Nyankpalilan Kalim n ka Toli naa Yaakubu Toli naa Sulemani Toli naa Abila Kari Abukari Toli naa Abila Ʒiɛɣu bɛ zaa n kaba ka gbaai Fulaan paɣa ni puli n kpuɣi o fiɛbi tiŋgbani ni ka Fulaan paɣa biligi ma sɔŋ. Tɛha man na ʒi ni yiɣisina zaba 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 bin pihita na pɔi zaba ayi ka na mini wii ni nti pahi dimbɔŋɔ maa zuɣu ti ta a yi bɔri ni a baŋ mali ka n daa yɛli maa yɛbu puuni di pala Naawuni ku yiɣisila shintɔri ka n chaŋ tɔbu ni ka kuna ninsal n ku baŋ ni bɛ yɛn ni ʒiri ka m bala di zuɣu nyin dee bɔri ni a baŋ ni vali beni mi ka vali be bee filim beni mi ka filim beni. Nyin chaŋ ti yuli Baby Rukaya. Baby Rukaya 5 and 6. M yɛn pola m ma Samata ka po m paɣa Nina. A nya mani Dagbaŋ sinii ni zaa so bi lahi yɛn luhi ma. Man chaŋ ti di fight. Dagbaŋ mi yɛn ni paɣa yi bi luhi a daa ni, a bi diri fight. Okay. Kpaari n tiɛha nyin ka yaanima bo n tiɛha din chɛ a bi kaba ka nyɛ nasara maa. Man yaanima maa bɛ na ʒila bɛ gbandi zuɣu gba n yab tɔli m je Sulemana n gba yi ka o filim maa ni di zuɣu. N ŋmaari a mali n yab shaawara ka naan ka o wa. Lala n nyɛli. Di zuɣu ti ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla yɛlimaŋli yɛra nyin maŋmaŋ a yi ku act movie naagi movie maa yi chaŋ a yɛn baŋmi. Di zuɣu di yi niŋ ka a ʒiya ka tɛha mala bee kamani ka a ʒiya ka ka suhupiɛlli Baby Rukaya maa 5 and 6 maa nyin bom di shee. Nyin dee ka suhudoo bee a yi ʒiya ka a ni bɔɔ yira nyin ku bom di shee a yɛn lam hali ka a lariti naai. To din dii lahi kuri lari dini nyɛla to yɛlimaŋli ninsala di tu ni a mali adachi a biɛhigu puuni. Ma dee ŋun gba chuɣu n-lib o maŋa nyin do kantuɣu gba chaŋ ti kpuɣila filaan paɣa dini. Ŋun mi chaŋ ŋun ti chaŋ gabi kpuɣila filaan paɣa yin yaa ka o lura. Maa mi ŋun ŋuna o gba daa sɔŋdiyami ka yi tuhiri li ka ŋun ti baŋ ni anfaani be filaannim maa ni. O kala barika ka o chaŋ ti kpuɣi filaan paɣa ŋun mi yɛn kpuɣi ŋun bi kpuɣi yi dee yi bu ni kpuɣi shɛba o kpuɣi filaan paɣa so ŋun lura kaman min o lee kana ti ʒiya ŋɔ ka o yɛli ma yaa wee Nyɛma piɛlli filan paɣa maa o lurila kom a niŋ ka kom yi waya ʒi filan paɣa ŋɔ a baŋ a ni nyɛ yɛlli man ni kaɣa lihi ŋɔ bi tooi kom zali boɣati ni ka n kpuɣi boɣati ŋɔ na n-ti wuui n gbaai chɛ filan paɣa n tɛhi ni filan paɣa malila yaa ka o gbaai ma kaman ti zani ŋɔ man nyɔhi ni zaachi zani mi nyaŋa ka o laɣim ma n-daa man saɣiniriga zaachi zani mi nyaŋa ka o laɣim ma n-yi man yɛli lama shɛɣu zaachi zani mi nyaaŋa ka n ka zaachi nim ŋɔ yin yɛri maa ni pahi ŋun zuɣu maa yɛlimaŋli ka di ti n-ti ŋme. Ka n vaai n yiɣisi ka di lan tiri nti ŋme, ka ti ku zaŋ li bahindi nimaani laa maa. Ka di saɣiya ni bɛ ni yɛri di di. Biɛrim maa yaɣi kpaaro kpaliŋkpaa din ka a mali ni a zaŋ ti. Tɔ! Ni ku mali shɛli n zaŋ ti nyɛla sokam zaa kpaŋ o maŋa ka o bo Baby Rukaya 5 and 6 maa yuli. Hali a yi yuli 5 and 6 maa ka na bi yuli 1 and 2 bee 3 and 4, a yi yuli 5 and 6 ŋɔ maa ka so n-yɛn yɛla a ni labi ti bo lala dini maa shee ni a bahi kpuɣili kana domin nyaɣisim shɛli din ku be din ni ka so yɛn yɛli. Di zuɣu sokam zaa kpaŋ o maŋ ka o bɔri shee yuli li. Di nyɛla din viɛli pam ti kulinim puuni. Niriba ayi bani ka a mali ni a puhi paɣa a paɣa maa zuɣu? Woi, m ba ni ma ka n yɛn puhi. Bani n-nyɛ ban ŋuhi dɔɣi Dagbambili chinkaɣinli yɛla maani bia ka n viɛla ka mali Anabi Yisifu karaama. Ni yɛlim bi paɣiri o maŋ. Dagbaŋ nima n bi viɛla n viɛla n ba ni ma ŋuhi dɔɣi ma n diribili kaɣa ŋɔ maa ka n viɛla n puhi pa pɔhim ŋɔ maa zuɣu laani ka ŋmani piɛlli ŋɔ maa di zuɣu puhiri suŋ ku chanila n ba ni ma sani n ba maa ŋuni n nyɛ Yakubu n ma mi n nyɛ Saudatu saha shɛli kam zaa n bi tamdi bɛ yɛla di zuɣu lala ninvuɣu gahinda ayi ŋɔ maa n ku tooi ʒini n ŋɔ ʒi ka bɛ teei bɛ yɛla n ti pahi n paɣa so ŋun na che ka n na brightiri bela bela o kpabili ka n ʒɛla Di taai nyɛ ka ninni pa kpɛri piɛɣu piɛɣu. Di zuɣu n yɛri n gba o kpɛ tabi maa ban gba ban gba nyɛ dakoya maa ya bi bɛ zimsim ni niri kam ŋun bɛ zimsim ni ŋun yim na dinni ka chɛ a yi bo paɣa gba nyɛla ŋun yɛn kpalim n brightin ka ni brightiri shɛm ŋɔ n ti pahi n nyɛ ya members ni n yiŋ dundɔŋ ni zaasa nangban yini ku tooi boli sokam ni o yuli n zaŋdi puhiri suŋ tiri ba. N biɛli a gba kpalim kpaa ni bani ka a mali puhiri suŋ na. N tɛha n ko yɛn puhila ya ŋɔ dakoya maa. Ninvuɣ shɛba ban mi mali paɣaba maa di nyɛla a chanila zumba dali ka liɣiri kaai binsurigu ni to yin bom dakoli baɣili a maŋa a paai zumba maa ka bɛ ti niŋ fiisabilillahi a yi ka binshɛɣu din yɛn ti a gbaai dakoli zaŋ ti Naawuni pun deegi a sara a dilan ka naai gba n-yɛli ni a ka sara tibu domi n tɛha kaman m bi mi ni yɛn puhi ninvuɣ shɛba but n yɛn puhila Dagbaŋ zaa Dagbaŋ Dagbaŋ zaa ka yɛn puhi ka chaŋ ti puhi n yiŋ dundɔŋ nima ba ninvuɣu shɛba ninvuɣu shɛba bɛni ka n ku yɛn gahim ba na m-puhi kamani looya gbaɣinli o puhigu di ku dimla tiŋgbani ni ŋɔ Misa Gambo m-puhiri o ka chaŋ ti puhiri m ma Salabzoro ka naan puhi ya ŋɔ diɛma nanima zaa sa nti tabili ya ŋɔ zaachinima ni ya ŋɔ Asanza niriba ninvuɣu shɛba ban tooi n zaŋ bɛ zaɣa ka yuri ti n zaŋ bɛ zaɣa niŋ ti ni ka yuri ti ka ban lihiri ti ka je ti ban zaŋ bɛ zaɣa n-niŋ ti ni ka yuri ti ka dari ti Dagbanli films maa, Naawuni niŋ alibarika niŋ di ni. Ban mi ʒiya ka bɔri ni bɛ lihi nya ti gbini viɛŋ, ti Duuma la Naawuni ŋuna ninsala. Dagbaŋ mi ni nobili piɛlli binyɛri wubo ka taɣiri kɔbigu. Saha shɛli kam ninsala malila. yɛli biɛri ka mali yɛli viɛla. Naawuni chɛ ka ti yɛn tum sinii maa tuma binshɛɣu kam n tumli zaŋ ti tam zaɣ suma maa zuɣu. Ninsal mi pa anabi, ninsal mi pa Naawuni. Naa nyaa ŋuni nyɛ a ni tooi tum sariga. Ti ni tum sariga shɛli kam n kpɛla ninsal kpaɣa ni, Naawuni kpaɣa ni ti Duuma la Naawuni wunmaŋli ni chaŋ ti puhi m paɣa gbaai bɛ yiŋa Sɔadika ka chaŋ ti puhi Rahama bia Dama Shɛɣu ni Feroza nti tabili Samakusi ni NTV mini Kulichiri zaasa niŋgbali ni Naa niŋ a barika ni. Ami yaa Rabi. Yɛn gba yɛn zalila kpe ka puhi ka paɣi puhiri suŋ paa n-nyɛli chɛ a maagi m maŋ puhi. N yɛn puhimi ka paɣi kpɛrikpɛritiba ban puhi buyi. Ban puu biɛri tabi zuɣu n puhiriya ni ban puu bi biɛri tabi zuɣu yi gba zaa sa n puhiriya ka lee yɛriya binshaɣu kam yi niŋ ti ni ŋuna ɛhɛ yɛli yinga maa ŋuna man zo na ʒini ka yɛlimaŋli niriba ni ni zo mi kpɛ duu ka o ti ka yɛlimaŋli amaa niriba ni ŋuna man zo na ʒini ka yɛlimaŋli zori n-nyɛ a bee a nyɛla kpɛrikpɛrita Naawuni gaafara ti baŋ taba viɛnyɛliŋga yaa ti puhiri sokam zaa sa gbubi ya li. To amaa takahi shɛli din za ti la, a mi ni kaman so yi paai so, to ti zaa ka di paai maa. Ti zaa malila takahi yini ni ti yihi. M pa shɛli, kpaya garila a be bɔbisi ni, a din garila a gba nyɛ ŋun ku moondi li maa. Ayi a gba dabisili kanna, ba ti ku yɛn puhimi ka paɣa. Ku kpaŋ maa maŋa, ku ʒimli gili ma from radio station to radio station, kpɛrikpɛrita from Facebook, ku ʒim gili ma. Yɛltɔɣa biɛɣu ma bakɔi, zaɣ viɛlli ma bakɔi. Zuŋɔ din nyɛ mani maa, biɛɣuni a mi din sa yɛn nyɛ so. A ni be di puuni yuma ka ʒi ka bi tiri tooni maa, a zaŋli kaɣili a maŋa. So man yi be di puuni ka tiri tooni ka a jealousy ma to an extent ka dahima ti paai ma, di daadam n-kani. Ŋun ka a ni tooi ku nya dunia yaaŋa zuɣu ka o ni tooi ŋme nyɔɣu ni ŋun ni ʒi ŋɔ o kpɛla alijanda ʒiya. Di na ʒe n-niŋ. So n-kani ni tooi ŋme nyɔɣu, ti zaa na gbulimi ʒiya, ti ni kpe, ti ku kpe. So di wuhirimi ni kaman ti zaa taya nyaɣim ti mi, sokam ni tooi sarigi. Ka lubu maa n-nyɛ li tuubu shee maa, ni a yi lu next time ka a baŋ lɔɣibu. Dinzuɣu m puhiriya pam, yɛliŋ ka m puhiri pam. Yi ban nyɛ actors ka live munafiki life maa, yi ban nyɛ actors ka di nyɛla yi pinpoint la ninvuɣu shɛba bɛ yi ti nyɛ yɛlli ka yi tɔhiri buɣim o zaɣ suŋ la ŋuna so ku yɛlli. Mali lala a ma bia maa a ni ku kpa n-ʒiri o yɛltɔɣa n-gindi radio stations maa o tum zaɣ viɛlli pam ti industry maa din saŋ ka a mi yɛli. O ni daa tabi sɔŋ ka movie premiere nyɛ naba zani Tamale ŋɔ maa, din saŋ ka a na mi n-paɣ o, a na mi chaŋ radio station ti paɣ o. O ni kpaŋ o maŋ yihiri standard movie shɛŋa a ni ku tooi yihi na maa, a na mi n-paɣ o. To nyin vi m-bala. Di ku tooi chɛ ka a zani o zaa maa ku mali wara. O beni hoo, o lan kani hoo, nyin ku tooi ku zani o zaa maa. Man yɛrimi saha shɛli kam zaa sa, mani, man ku yɛli ni n zo kaya maŋli niriba ni. Ni zaŋ o kpe duu nti chɛ ka o baŋ ni o kaya maŋ, amaa niriba ni ni niŋ o chuuta m-maŋmaŋ ka n niŋ maa. Di zuɣu actors, n puhiriya pam, puhigu ŋɔ maa, a ni miri gbunni a ni baŋ. Di pala ni di chɛya ka mi yaɣi. N ku bɔri ni a baŋ ni yi ni niŋdi shɛli kam zaa sokam ni sokam, ti nini bansi ni ti mi sokam yaa, ti nyɛ yɛlli, di mi chɛ ka ti baŋ ti simnim mini ti dimba. Ti pa mi ya, yi ku lan la ti gba yɛn larimi. Ka yi mi suhu ni di daɣimi ka ti din daɣi gari yi dina. Yaa ni zaŋ kpe ka puhi ka paɣi n-yɛbi Tamale dakpɛma ni o kpamba zaasa naŋgban yiŋga. Ti paɣiya pam. Diɛma naa ni kpamba ban zaasa be n-yɛbi dakpɛŋ zuɣu maa, ti paɣiya, ti puhiya pam ka paɣi ni yi ni gbubi ti shɛm maa. Ti bi mi ti yɛn niŋ shɛm. Bahi din kuli nyɛ shɛli m-bala ŋɔ maa. Ti ni labi deei Baby Rukaya Taachi di nyaaŋa ti ni nya asafihili viidiyo nim n-zaŋ ti ka di jinje ti ni ka ti zaŋ tuɣi. To amaa man ku yɛli li mi ho, man ku yɛli li mi ka ku zaya. A mini actor n-nyɛ a, actors ka n yɛra, I don't care a bi actira, nyin ni kpuɣi li shɛm, sokam ni yɛli li kana a ni kpuɣi li shɛm. Like nyin ni hali nyin yi galim ma, a taɣi ma zali galim ma ni saɣi, hali a yɛli ni ti bi mali n ni saɣi, but yɛ a nyɛ actor. Nyin mi ni kaman sokam ti mi yi sokam wee, like ŋun kam tɔhi kom ni ŋun kam tɔhi buɣim yɛtɔɣa maa ni ti mi. Ka lee miya yi ti ni ku yɛli tinim bi be ka nyini a din gari lala ma ka ti kɔŋko hali ka shɛba naayuri li n-yɛli ni actors laa ka ti pun be baa di tam dahima dahim la niriba hali man karanta ni ka dahima dahim niriba jiŋa ni bo n-lee ti nyɛ acting industry ka Naawuni ku tooi che ka dahima dahim li a bi kpahim ka a jɛrigi pam. A yɛli ni actors. A turi actors in general a bi kpahim ka di nyɛla binkɔbili m-bala. Yen Naawuni yi shiri che ka o dahima ka di kpe makaranta ni nti dahim, ka Naawuni che ka o dahima ka di kpe jiŋa ni ka yina, bɔ n-lee nyɛ ti ka Naawuni ku tooi dahim ti? Sometimes di tu ni yi consider luɣ shɛli polo ti ni zali maa, it's not easy. M pa shɛli ti ni zali luɣ shɛli maa di yi nyɛ nyini n-za nimaani maa, a naan tum worse things. Abdulbasit Kuchiri n yi yiri o yɛtɔɣa kam yɛtɔɣa shɛli saha shɛli kam zaa sa binshɛɣu kam di chanimi in badges ma saha shɛli sokam nini daa kpala mini ka nɛmdi ba niri daa nɛmdi mini ka fɔŋ ni o malila jilima ka paɣaba zo n dolo ka di ti kana taxi drivers n ti kana yili yiindiba n ti kana actors ka n yɛla nira a ni za za shɛli bee a ni za luɣu shɛli polo di konko influence mi. Whether ka di yɛn dama di yɛn ti a dahima di yɛn consider a ni za luɣu shɛli polo maa. Di zuɣu m pa shɛli ti ni za luɣu shɛli polo ka lala dahima dahindi ti maa yɛ di yi di nyɛ nyini m pa shɛli a naan tum din gari li. But ka wula ka wula n-nyɛ li zaɣ biɛɣu di ku nyɛla di zaɣ biɛɣu ka zaɣ viɛlli nyɛ di zaɣ viɛlli ka ti zaa mi li. So bi tiraayirimi ni o yɛli kamani dee din be maa di nyɛla zaɣ viɛlli bee so yɛn malila din be ka di nyɛ zaɣ viɛlli. Ban lee yɛri ya a ma bia yi ku tooi liri a gbuni a ma bia yi ku tooi liri a gbuni ni chɛli za shee bakɔi shɛli din kanna ka n naan zaŋ lala fiila maa tuɣi n ni na niŋ too emotional shɛm maa n je ni n yɛli kpe lɔɣu so n ni zali li kpe chaɣ ti vooi kom ka labina. Bana zuɣu a yɛn sɔŋ ka zaŋ bia maa gari kpɛŋɔ ŋun bi bɔŋɔ yɛli maa so a mi yo tiba ka ŋun lee A ni nyɛ tin ku n kpuɣi ka kuna shɛm ŋɔ ŋun ka yɛn kari yili ŋɔ tuuli. Wula. Ŋun goli ni bihi maa ka a lihiri o a gba wumla nyaɣa. Zuŋɔ shee n gba le. N ba a niŋ ninkurigu. La ka yin ba. Okay, din ŋuna a gba ni le. Yino o landlord maa ni ka zaŋdi ti lihiri niriba la bee n-ŋɔ a yaa a taɣiriya paɣaba di zuɣu ka bɛ ka wula ka bɛ lihiri ti shɛm. Ok chɛli a ni yɛli maa di ti mali yɛltɔɣa shɛli a yi zuŋ o ku waɣa looi datali maa o ku jihiri nyama o ku jihiri ka a ku kana kpɛŋ so hali ban bili ni taɣirila girls ka N zuŋɔ yɛn niŋ mala star shee. I believe you na bi change your girls. Wula ka yɛn niŋ man ku saɣi chiita. Okay, so wula ka yɛn niŋ? Yɛn block kuli bala last bin maa. Ka din ku ba fa. Ka ku saɣi. Mali yi gbahi ba na yɛn kpɛra. Okay, yɛn. N ba bini kpɛ shɛm maa n ŋɔ bi yaa piliya shɛli kam ka n kana ti voya Kewol, a shili biya? N shili biya. Ok, ti wumda. N daa nyɛla paɣasaribila ka o chana n chana n chana ka n guui dolo n dolo n dolo ka o bi zani ka n lan guui paai o n dolo n ti taɣi o zali ka o bi zani din ŋuna ka n daliri n bala aa ka n daliri n bala aa ka n daliri n bala aa. Ka ka n daliri m-bala. Kewol, di naai maa. Kewol! Chanyani. Kewol! Chirigila. Din tiɛhi kom ka a je ka kana kpɛ ŋɔ Ai ka kom ka n je ka ka. Viri. N tiba ni. Kewol, a yumaŋ n-lee nyɛ dini? N yumaŋ nyɛla banchi. Bɛ ʒili laba ko. N ti a forms maa, samli ka a daa ti naan piigi yɔɣu. Ayi. A ŋmanila gumdi karachi. Stop. Kewal. Man ka ni yɛn yɛli shɛm. Dama a yɛn kuli. Bye bye. Wai! Din ŋuna sabili. I'm leaving you cause I found a boo. Very rich, better than you. Yimna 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 yili ŋɔ jɛnsila yaa leeya bi niŋdi a nini maa din nyɛ ŋun nyɛma. Ka jaŋ n bala filaani. Yɛla ŋɔ ŋuna kpari daa yɛn kan ka yɛlli di nyɛla tiŋ bihi zabili bia tu n-nyaŋa a tamsim n-niŋ a zamba maasim do buɣim nyaaŋa ban so gumli yaɣiri wula. O yurilim bala jila dundɔŋ ŋɔ puuni o nyɛla kila a kpe yi mali bini ka bɔri li di bi wuhiri ni a niŋ o zamba yurilim ka o mali n taali ka yi pɔti ni n saɣim o yulli oh. Dundɔŋ ŋɔ zabili ŋɔ kpalim la pirigi dede domin Misa Ibu daa lahi bola Fulaan yino pahi o paɣaba zuɣu n-nyɛ Dagbaŋ paɣaba ayi n-nyɛ Fulaan paɣaba ayi bɛ zaa Mr. Ibu yiŋ dundɔŋ ni. Wallahi Aisha Aisha so a lan gai hɔɔri maa da Aisha. Yɛmma n-yɛla, a yi bi chaŋ ti deeg a bia maa saaje sani, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn fiɛb a maa n-dɔɣ o. A chɛ ŋɔ ka n daa mali yurili ŋɔ, ka paɣ yoli sɔɣili, maa yi nyuli n zuɣusuŋ ŋɔ, m paɣiri n Duuma ye. Ready for woman, woman, woman and pull up, uma for woman. Batira kumdila tulim ka bɛ ti lahi ʒi dari pahi ka di saɣim bee ka di mali zaa ka sokam kpalim zaya. Din ŋuna farifari doo baa kahi ti wahi mahali ŋun ti kuli ku o kpee farifari doo bɔra. Oya, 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 oya. N nyɛla i yili ŋɔ masta bee Birukaya n yurilim nyɛla din galiŋ gaŋ. N yurilim Balaajila yili ŋɔ puuni n nyɛla Akila di yi nyɛla dooni polo man sa laapila di yi nyɛla zamba ma yi diya amaa ka yurili a kpe yi mali bini ka a bɔrili di bi wuhiri ni a bilim o zabi yurilim kam mali n taali ka yi po tia ni yi yi ma yili. Baahubali, Baahubali, Baahubali. Ti sinii la ka ti bahi n qualify. Di zaɣ boli maa be labzori sitɔɣu ba daansi ni Alhaji Abla Chairman yiŋ la ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Baby Rukaya, 5 and 6. A ni yoli ku deei sinii shɛli taachi maa n-nyɛ Baby Rukaya 5 and 6. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii maa nyɛla din kpe daa. Ti nyɛla ban pun vuui first one maa zali ka pa n labina na ti ti qualify. Yes, na ku teera ye Baby Rukaya 5 and 6. Ban daa doli sinii maa bee ban doli sinii maa bi mi di yɛltɔɣa din chani shɛm. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, yili yidana maa maŋmaŋ nyɛla ŋun kpɛri o mini o walijira ni ti tibahi qualify din beni zaŋ kpa Baby Rukaya 5 and 6 yɛltɔɣa puuni. Imar Habi. Nabi zuŋɔ a taɣimi di bi ŋmani m ba Saaje m ba. Wula ka di kana? Mani m ba ma de din ti niɣindi maa. Okay. N yaa niɣim ma maa. So Baby Rukaya so far journey maa wula n nyɛli in kpuɣi from 1 to 2, 1 and 2 hali na ni 5 and 6 maa wula n nyɛ soli maa? Di viɛla soli maa ŋun ku viɛlimi ti ti. Ma dini n-nyɛ din chaŋ hali ni 5 and 6 maa. Ɛhɛ ti daa nyɛ samli 1 and 2 maa, yi daa lahi kuli nyɛ 3 and 4 maa. So di daa daya pam insha Allah ti mi gba paɣi Naawuni. Di zuɣu alhamdulillah. So ka 3 and 4 maa daa lan da. To 3 and 4 maa n-daa lee da viɛnyɛla gba. Di zuɣu director maa daa niŋ bin kara pam di puuni o ŋɔri tandi. O miya o miya ka 5 and 6 ŋɔ a yaa kara so di chɛla pilibu maa mi tabi na biɛni so ti mini gadam daa bala ka o miɛ yili maa yɔŋ so ka daa di daa bɔri kpahibu ka o daa niŋ show paaki ni so ti gba miɛya ti miɛya pilibi ka taɣa mi mi bɔŋɔ so ban daa pun dali maa di yi bi nyaɣasa yin di lan daliya a kɔhiri bin viɛlli ŋuna dabiɛm bi mala ka nangbani mala mi n-kɔhiri taba n daa nyɛ 1 and 2 wula n daa nyɛ ka 3 and 4 wula n daa nyɛ to ti labina 5 and 6 maa n bala Magajiya 1 and 2 maa hali ni 5 and 6 ŋɔ ban yulli ka tooi nyɛra wula shaawaranim ka bɛ tooi maana Yɛlimaŋli ŋuna one and two puuni kamani n na ku yɛn kpuɣi shɛli nakɔha duu yi ku yɛn gari nakɔha duu kuli n nyɛma lala na yiɣi bihi maa bɛ bi tiri jilima nakɔha bihi bɛ bi tiri jilima hali bɛ ninkura ku beni maa ka bɛ zaa nyɛ nakɔha bihi dama nakɔha ka ninkurigu ku tooi kpe daani bibihi bi lɛri ka bɛ bi ka luha ŋɔ ŋɔ polo luhi ma mi to aya ba kuli lihi ma ka lihi ka mo ko ku tu ai ka ka niŋ biran zawra man yɛla yaa baabano naawuni ku guma ka chɛ do munafiki to din zaŋ li chaŋ la ka tamali bi filim dim solo ka lala ka o bɔha ma ka to filim ma ka lala ka o bɔha ma amaa niriba kanna bɔhiri ma n mi ni ka laa ka o bɔhiri ma n bi chɛ kpe ni fiila ka n dira nyuli yɛltɔɣa ka a zaŋ li chaŋ maa o mi bi bɔha la so mi ku nya ka bɛ ka 3 and 4 yɛn yina bɛ ka 3 and 4 ma yɛn pahi nyɛ sɔŋ sinii maarila maŋ ka ŋmaari yi bi maai ŋɔ a ŋun bi yirina ka ti yɛn yihiri shɛŋa na maa ŋɔ a ŋɔ din yɛri ko fine ma yaa bi maaga ni din maala ti maŋ yihili na ka i yulli ka wum nyaɣisi ba di zuɣu ti bi ti na bi ŋmaali ba ka ba a ŋmaai yɛli yoma ka sinii bi ŋmaari yom tin ti ŋmaai 3 and 4 ka bi yulli ka ban maŋmaŋ noo lan bɛn create 5 and 6 ŋɔ ka ti ni na ka di nia ni ti ŋmaai. Okay. Oh, so 5 and 6 maa ni yina shɛm ba salo maa n daa yu ka request public yeah, ni public demand. So hali ti ni ŋmaai 5 and 6 ŋɔ gba man ti Naawuni yɛda ni hali bi audience maa yi yuli li bee ti fans maa yi yuli bɛ lan bɔri ni ti daai li bahi. So Dagbaŋ paɣaba maa mini Fulaan paɣaba maa a kpahimbu puuni bani n-lee tahiri fitina na dundɔŋ maa ni? Yɛlimaŋli. Ŋuna n ko n-fom bɛ ni kpɛri na n ko n-fom ŋɔ a yɛlli shɛm. Okay. Yɛlimaŋli ŋuna n ko yɛn yɛlli la adalchi jo. To. Fulaan paɣa. To a nyɛ o yɛn adalchi. Fulaan paɣa. Man yɛn bɛ kpɛri na n naan yɛli o bi yɛli maŋli amaa ni yɛn bɛ kpɛri maa zuɣu n ko n Because the last time ti mini fulaan paɣa maa gba pɔhim daa yooti o daa yɛn yɛn tahili hali o ti ni tooi ku tooi kom zali ka ka ti tooi tankpaɣu niŋ di puuni. Sama Kuse man waya ban daa bi lihi 1 and 2 maa ban bi mi din piligi shɛm ti ni niŋ maa ma pa yiriŋ ka ti niŋda bɛ o a yi bɛla doo yili yi mini yi zaŋ suli bɛ zaŋ man explain mi o bɔhimi ka a yɛli ka yɛ yɛ shɛba daa bi lihi 1 and 2 bɛ ti yɛli 3 and 4 ti bi explain ka n chɛ ka niriba baŋ ni a yɛli yɛltɔɣa shɛŋa di bi pali wula ka a ni bɛ doo yili ka ti ŋmaagi doo maa bihili ka a ŋmaagi o bihili ha bi ŋmaari bihi ŋɔ gba naawuni wuhi ti mi bia ni ti ni o paai shɛli ka bi naan ŋmaagi o bihili n dom din nyɛ tv zuɣu maa n ku tooi ni ka a ŋmaagi o yoli amaa ka a ŋmaagi o bihili bɛ o ka yɛn ni ninkurigi a ku lan tooi kpɛna doo ni to chɛ ka n yɛla shɛba ashibiti ni ŋɔri ka yɛn ninkura doni maa dabba ti yɛm ti yɛm ni ŋɔ doni maa ka di nyɛla bi ŋmaai ba la bihili naawuni zuɣu suhudoo kani ka suhu maa kpali tɔri pip pip ʒim maa bi lan duri ka sirigiri din daa tumdi di duri ka sirigiri shɛm ka a yi niŋ lala bini maa yi niriba ayi zaŋ yi naŋgbana zaŋ naai taba a bini doni dira bɛ o ka n chaŋ ti nyɛ ŋun dabili na ni o ti faai ma bahi ka yi sɔrila din daa zooi yuun bɔbigu ka yi tibili jɛ ka di labina ka bi bɔhi ŋɔ ka a ku tooi a mi yɛlimaŋli ti kahi maa o ni ni adalci maa a A di ku yɛrila di adalchi. No ba bɛ yɛn ni nyin gbari leela a bila ba nyin bilan kpari bɛ polo nyin dii gbubila a filan paɣa kankan. A bɛ yɛn maŋ ni bɛ lan kpe doo ni a bi paɣiri ka kpɛri doo ni a puli kilinda. Ka mi jɛri puli maa kilim. Ok. Tin daa yɛma ti fola Naawuni. Ti bi fo Naawuni. Ka daa ʒiri kii daa ŋma. Ka daa ʒiri kii daa ŋma. To ŋmaya n zoya n zoya sama kusi n zoya n zaniya. N zo maa n daa yuli Ninsal yi mali bini ka bɔri li, di bi wuhiri ni a bilim o zabili. Yurilim ka o mali, yurilim ka beebiru ka yɛn mali n-taali. A nya bɛ o? So yi mali yurilim a yidan sani ka a bɔri li, n yɛra ka yɛri tiri a amiliya paɣiba ban be dabba ya. Naawuni zuɣu yi nya paɣa bɔbili m-beni ka doo maa yuri yino ka bi yuri nyini, vihi baŋ din tahili ka o bi yura. A takahi ni nya shɛli maa, pa zabili bilibu ka a toori kom di n chɛro n kpaari kom sa to o yɛn su o maŋmaŋ kom ka a kpaai tankpaɣu niŋ dinni n naan go n ŋmari ʒi biɛri biɛri poro ŋɔ dundɔŋ ka wuhiri a bihi ka bi bi tiro jilima di bi maani dundɔŋ eh to ŋɔ maa ka n yɛri ka bi yɛri bi yɛri ya maa bee din ŋmanila yi buni yɛli shɛm maa o mali ya maa o di ŋmanila o lɔŋ o luŋ kumda n kum yɛn ŋmɛbo eh n luŋ kumda ka di ŋmɛbo ti daa bi kum buɣili okay a nyɛ Ti mi bi po Naawuni, ti bi po Kur'aani. Di daa wum ti mi. A mi tumdi tuma ka di wuma. A na n-tooi bo ʒi shɛli kaman a n kpuɣi li kaman a piribi bee a ma yi wumsira. Zuŋɔ ka a zuɣu yaari a nya a je kuligi subu ka o nina ku n zuɣu nya bee m piri n zuɣu a gba o ni mali understand ka o bi yɛn garigi a gba a yɛn o yɛn shina ni biɛɣu ni ka a lan pahi lala bee ŋmarila ʒiri. Ti yaa dina wum ti mi n sabisima. Di na wum ti mi pahi n suɣulo. Di niŋ daba ayi, nyɛ nyin pun kpahi yaɣa laa maa zuɣu n-chaŋ ti kpuɣi fulaan bila. Hal o ni kpuɣi maa chɛla, o ni kpuɣi maa ka kpuɣi Dagbani gba, di naan ku muɣisi ma ka fulaan Fulaan so o ni kpuɣi maa, tɔ dini n-zabiri ti maa. Ka tom chaɣ bi koopiriya gba, ma yi ni daa yiini yila ŋahiri ba, 5 and 6 maa ka bɛ gba yiini yila ŋahiri, ma bi koopiya m-ba. Ka bia maa naan kana ka ti yɛli, Oo a, ti ni n-daa yɛn yaa gbaai la kpamli. Dinzuɣu ka ti niŋ gbahi ti maŋa ti je ni a pooi kpi. Dama bɛ a ni niri bɛn bɛ nti nya o zabipiɛla bee o kɔbipiɛla, ka zaŋ o maŋ pa paɣiba zuɣu bee o paɣa zuɣu, Naawuni bi yu o nyarila gbali ni bɔɣu. A nya bɛ ti mi ni daa kul a yɛli labi tiŋ ŋɔ a daa kpuɣi gbali ni bɔɣu, ka ti ti nya ka a pili wɔb lubu. So ka ti di n-tɛhi ni kaman bini maa m-bala maa, gbali ni bɔɣu m-bala maa, dama di gbaai gbali ŋɔ dina bi gbaai bɔɣu ŋɔ. Ka ti ni lee tɛhi ni lala, kaman yɛli Amina yaa Amina, doo ŋɔ maa ti tim o laligim bia di pala a wum puhi o kpi. A nya yo, ka biɛɣu bi ne ti ni ni yɛli lala maa ka a kana ti kpaai dundoli. Ti ni mi ti ni yɛli shɛm bee ti ni bi yi mi yɛli a yaa Amina zaɣila n ŋɔ n-chɛ ka ti niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka a pun puri ti n-chaŋ ti bo fulaani. Yin yɛli kpɛya ni di daa wumiya mi ka yi yɛn vuhi ka daa yin ku vuhi maa yuuma ala ka yi bɔri ni yi zaŋ vuhi yuuma ala ka yi bɔri ni yi zaŋ vuhi Hali ka ti kɔŋ ni yɛn niŋ shɛm, ninkurugu yi beni ka yuŋ paai ka o ku tooi nya n-viɛg o ka o mi suhu be di puuni, o chani o lihirila bibihi gbuna. Bɛ ku tooi zaŋ bia zali ni o damdi baanjira. Di ni pɔhim zuɣu n ku tooi yɛli yɛtɔɣ shɛŋa, tɔ amaa n naan yɛli, yi yɛli ni yɛn deela di vuhim biɛla ti maŋ maa, ka yi lee vuhim maa, yi bi mi yɛn ŋmaai vuhim maa saha shɛli, shee bee bini ka di pa ti kuna maa bee o. To ka lan zana o ka o lan yɛli ti lan gbaag o maa ni ka vuhim maa ni ban daa nyami ka di ŋmanila kuriginsim n-gbaari di zuɣu di tumi ni bɛ bi lan kpe o sani ka pala gbali ni bɔɣu ni gbaag o. Oo, ka bɛbiri ka yi din kuna ka yi lan bɔri ni yi kpɛra, yi tamla gbali ni bɔɣu maa yɛla. Amaa saha maa yaa ti ni di lihiri hali niŋbu nira. A gba a yi bi ka a mi tɛri ni ka niŋbu nir n-nya. To di saha ka ti yaa mi na Yawɛ m-beni di yɛn nyɛla a yaa. Ti daa yɛli ti lihiri o la ninkurigu o ni ti pa ninkurigu to ti zaa pili n-kpɛbu. Ka daa Fulani maa yɛn kana ti chɛ ka a baŋ ni ka ninkurigu n-daa. Amaa ti daa lihi ninkurigu ka a ti bi lihi maŋ ninkurigu. So Fulani maa ni kana ka ti baŋ ni oo akwai daadi baaya ka ti gba mi guui labi nyaaŋa. Ai ma akwai daadi baaya ka n kana maa nyɛ. Magajiya, a mi sinii maa ni bo ka a bɔri tanki ni? Amma Dagbamba ŋa ni nir daa nia din viɛla kparim maa ni o yɛla. Magajiya ti nyɛ a ni ti be tanki ni ka Baby Rukaya gbubi fiɛbigu fiɛbira boi tahiri ni a daa yɛn paɣila tanki maa ni. Ka bɛ ni bɔhira ka a fo a bi wum li o. N go suo. Kaman daa kpe tanki maa ni, a mi na n-daa kpe tanki maa ni. A kpe maa bee o, a mushiba daa kpe maa bee o. Amaa n daa kani ka o kpe tanki maa ni, n daa labina n daa wum daliri shɛli din che ka Amina ti be tanki maa ni. Amaa o ni ka kpe maa, n ku yɛli n ku yɛn zaŋ li a bɔri ni a nya. O daa yɛn sɔɣimi fibu dɔɣu ma ni yɛli o daa bebili ka yɛn daa paɣiri kom ka yiɣisi zani ni o deei a mi buɣo yɛn niŋ o ni yiɣisi zani ka o yaai dɔɣu maa ni o fiɛbi yaa ka bebili ka yɛn lan kurum Naawuni ni bi lo dɔɣu ŋɔ gbaai ŋɔ o ni kurum saha shɛli o di saha o yaai dɔɣu na ka di zaŋ o gariti niŋ tanki ni di daa kpɛhi o tanki ni m-bala ka sapɔti ŋun bɔri ni o nya Din chɛ ka a mi na ti be bɔɣili ŋɔ maa, shirila maa dala 5 and 6. A bi dali m ba a saha ŋun ni ʒe n-yɛli shɛli ŋɔ maa, o gba n-yɛli li mi. O vɔr o paɣa. Yoo vɔr o paɣa, di zuɣu ʒiri kam o ni tooi ŋmani pɔi. Maa ya ka saa maa mi ni kuma o mi bee bɛ ka ya kpuɣi puli. Bɔɣa ʒiya ni bahi kpuɣi. Bee bɛ ka ya maagi o maŋa. Ya o yi maagi o maŋa. Saa maa ni mi, amaa o bi maagi o maŋa, o yɛn kumi n-fuɣi. O ku fuɣi. O yɛn Dama mimi. saa kuri ka fuɣira. O mi Ti ni nyari li bee O mi ni ŋmari ŋuna o mi. Saa kuri ka fuɣira. O yɛn maagi o maŋa. Falilahi hamdu. Bee bi lu ka ya kpe O pa saa maa biɛri. ni mi. Fulaannima ayi m-pa nyɛ ba, di zuɣu bɛ ni sɔŋ taba. Tuutuu m-pa nyɛ li pumpɔŋɔ. Ɛɛ, Bɔ o ka o daa kumala niŋ o ʒiri. Ɛhɛn. O chaŋ ti kpuɣi Beebilu kaya maa bapiri maa bapiri bia na n-ti pahi. N kpuɣila fulaan pahi pahi di naam maa. O bapiri bia. Di bi nya ma ni. O bapiri bia. Man nyɛla n kpuɣila pahi pahi din ka man yɛra. O kpuɣi na n-ti pahi. Ni yili ti yiŋ maa zaa leei fulaan yili bɔ zuɣu? Bɔ zuɣu? Yurilim bi doli Ka balli. doo ŋɔ chirim o maŋa hali nti yɛri. Yurilim yaa sama kusi di bi doli balli. Okay. Ehe wula n ku nyɛli wula n ku nyɛli ti maa yi dan jilima ka n daŋ nya ka n kana ti di n baŋ ni yɛn yɛla shɛm ka a doli ma kuna ka a nyin ka n yɛri tira paɣa kam ŋun bɛ doo yili ka n yɛri tira yurilim konko zuɣu ka a chɛ a ba ni a ma n chɛ a daŋ n chɛ a ba yiŋa n chɛ di zaa hali labi ka doli doo n kuli ka ti bi lahi wumdi doo maa yɛltɔɣa Doo mini paɣa yi ku za binshɛɣu kam amaa goro zuɣu ka di maana ka doo shee maa doo maa ti ku lahi nyɛli paɣa mi ti bi tooi o yidan jilima bia shɛba bɛ ni yɛn dɔɣi maa bɛ bi yɛn ti baŋ o jilima di zuɣu man yɛn ti niŋdi maa pa yoli ka ti niŋda ti niŋdimi ni daliri di zuɣu lala yɛla yɛla shɛŋa Din pa bɛ ti pala zuɣu, eh, ninvuɣ yolim yolim mini lala binyɛr shɛŋa maa zaa, naɣ zuɣu dundona ni ka di yirina. Ti ni deei gbibi ti paɣiba viɛnyɛla bee ti yidaannim viɛnyɛla m-pola Naawuni zuɣu ka bɛ labisi, eh, ma ti ni pun mali adiini ka n daam, m-mali Alkur'aani ka n yi, ka mali hadiisinima. Ka bɔ zuɣu ka ti yɛn feeli? A yi da moto ka di manua be di puuni, maa lan ka problem. So Naawuni nam ti ni musulimi o ti tila manua. Di zuɣu ti di zaŋya tamali yɛla yɛla bee di ti paɣatali mini suhuyurilim yɛla yɛla n saɣindi dundona. Ŋun kam bɔri ŋun kam baŋ ni o ŋun kam bɔri ni o baŋ yɛla maa di viɛnyɛla eh ŋun kpɛm 5 and 6 maa. Bari mi lee ŋmanila a kpahimi ti baŋ a paɣaba maa ka di nyɛla fulaannima ka bɛ ku je. So din chɛ a lan zaŋ fulaan yino na ti pahi ŋunbala maa zuɣu. Bɛ ku bi ku deei beebi Rukaya ka a lan puui a lan zaŋ fulaan so na ti pahi. Di ŋmaya vuri ka a pa bɔri. Dinsɔra ŋmaya ka bɛ a chaŋ ti da bindirigu shɛli polo ka bɛ niŋ a viɛnyɛla. Ka a da shɛli polo ka bɛ niŋ a viɛnyɛla. Bɛ a sani da yaɣa yi chaŋ. N kpuɣila Dagbaŋ paɣa ka di bi chaŋ viɛnyɛla ti ma, ka n kpuɣi Dagbaŋ paɣa ka di bi chaŋ viɛnyɛla ti ma, ka n kpuɣi fulaan paɣa ka di chaŋ viɛnyɛla ti ma. N ku chaŋ ti lan tɛsi, bɛ zaŋ binyɛra zali ya, no tɛsi nim zali ya, bɛ zaŋ no tɛsi nim zali ka a tɛsira, ka a ti tɛsi shɛli ka di chaŋ viɛnyɛla, maa kpuɣirila di namba Fulaannim maa bɛ viɛnyɛla. Fulaannim maa nyɛ ninvuɣ maŋa. Fulaani kɔŋko m-be viɛnyɛla. Fulaani gbaaga naawuni zaŋ a paɣa Naawuni. A ni leei jaŋa. Pa jaŋa yɛtɔɣa n-nyɛ li. Yaa n leei jaŋa. To amaa yɛri so kam ŋun lihira m bi niŋ yɛda sa so ŋun kuli mɔri zuŋɔ dabaa m bi niŋ yɛda ni so ko samban kawana ka niŋ mana m biri di puuni m bi bɔri ni n nyɛ maan dɔɣu samban koli puuni yɛda kani. Ban lee so ti zaŋ noo n fiɛbila so bee ka o lɛbi jaŋ bee yɛtɔɣa shɛli domi ti mila taba niya nim ka chani maa n kanna n kanna a ni so di ko ka so lan ko mana balle samban ko ma eh ŋun yɛn koyi bɔ n komli puuni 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 maa zoro koli yiŋa ti ʒini na bi eh so ku tooi chaŋ puuni ti ʒini to a baŋda li shɛli zuɣu chɛri ka n yɛri wa di saha di hali bi o koli samban koli a nya ya nyama Naawuni zuɣu fitiina lan ŋun kuli nyɛla o fitiina lana. Bala ka o kpe loori chaŋ n-kari nti bo maa dɔɣu maa zaŋ shee na yiŋ. A mi fitiina mini tɛha biɛri din gari di kpee? To, ma fitiina la yaa, tɛha ŋɔ yi yɛn goligi chaŋ luɣ shɛli polo ka a ti niŋ fitiina maa. A ku nyɛ fitina la, di ŋmanila kamani a nyɛ fitina la ka baatiri kaai ni a ku tooi tum tuma. Tɛha biɛri ŋuna, gbubi a fitina ka a gbubi tɛha biɛri ka ti nya. Di mini a kurigiya maa zaa yoli, bɛ ku niŋ a a ni je shɛli, nyini ni tooi ku kabi dundɔŋ muni maa zaa n-ku. Ma bi yɛli ni saaji maa, niriba bi mi saaji maa gbunni. Saaji nyɛla title. So Bebiru ka yi yɛla duu ni a bumba ka a yina maa bee nyin ku di saaji? Bo ka laa hali. Mo ku nyɛla Bebiru ka yaa, a nya Bebiru ka yaa. Ŋun di kpɛna yili maa ni maa yaa, ŋun ku taɣi nyɛla din nyɛmaŋ. Ŋun di ka fitiina, din yɛn yɛli doo maa yaa, bum paɣaba ŋɔ bee bihi ŋɔ. A gba ayi bi ŋun ku tooi yɛli li gba doo ŋɔ maa ku nyɛ o munaafiki doo. A gba ayi bi ka rukaya maa yi niŋ ka ti yina ni ti ti yɛli ka doo ŋɔ naan lan bu ti ka bu bihi ŋɔ pahi. Ka rukaya mi na yɛn dɔɣi. A gba yaa ka daa rukaya yi dɔɣi ka ti gba zaa bihi maa bɛ yi bɔri ban yom o sani. Bɛ yom o sani. Magaʒia saha maa nyɛla din zɔra kpaliŋkpaa din sani ka a mali ni a zaŋ ti bee rukaya 5 and 6 nyɛla din yina ni a ni mali ninvuɣ shɛba ni a puhi. N kuli yɛn puhila n fans ka lee yɛli Dagbaŋ nima dunia zaa gba dama ka sayi ti maa ka Dagbaŋ konko n-da ka Ghana konko sokam pa darila Dagbaani films Dagbaani films especially Baby Rukaya ti ku ti niŋ pam ka ku saha ti li zuɣu a ni lihi 1 and 2 3 and 4 5 and 6 a bi yuli di ŋuna yoli a di chɛ yulibu di so Di zuɣu n suhiri ba mi ni ban ku pilli maa, ban sɔŋ ti ka ti pilla, bɛ maa sɔŋ ti ka ti nya din yɛn naai shɛm. Di zuɣu m puhiri n yab yiŋnima Agɔbiri yili mɔfɔŋ, ka puhiri nakɔhinima zaa nayiɣisi maa. M puhiri machalinima, bɛ gba nayiɣ bihi m-bala m puhiri ba, ka puhiri ya ŋɔ busaansi zaa. M bihi be Ajoka ʒishee yaɣili ŋɔ maa. Bɛ saha bihi m-bala ma o ya dana wo kwaai mo barika Naawuni. Ami. Ka puhiri n ʒisheenima eh, wasiila ni o nyaangi zaa ni a niŋ alibarika niŋ ti ʒii maa ni. Ami. Ka puhiri n chaama ni a n-kpɛm o alaafee. Ami. Ka puhiri Samankusa ni yiŋ dundɔŋ maa zaa. Ka puhiri Ibu mini o paɣaba. Ka puhiri dundɔŋ ni m-puhiri m paɣa Indu. M paɣa m-bala maa, Naawuni n-shɛm ti noya ka mali biɛhigu maa ti ti, ka ti ti nyɛvili ni alaafee ni yaa. Yaa maa, liɣiri ka n yɛri maa, ka nyaɣi din vara laɣiri ɛɛn. Misaibu, saha maa zuɣu ni m-bala, din ka a mali ni a zaŋ ti. N ko yɛlila fans maa kaman bɛ ni mi ka bɛ kɔhiri cassettes luɣili kam zaa bɔhim ya di yɛla. A lahiri ŋɔ kuli mali chana. Naawuni gaafara filim maa beni ka a mi yi bɔra di be n shitɔɣu maa ni Sankpaɣila station a kuli kana ni maa ni bin bɔra maa yaɣa a yi kpɛra di puuni supermarket n kuli bala ka yɛri fans maa sambanni Naawuni zuɣu yinim n nyɛ ti ti gba zaa nyɛ ya because ti ni niŋdi maa yi bi da ti ku lahi tooi nyɛ laɣiri n niŋ yi mi sapɔtira ti paɣaya Naawuni zuɣu yinim n-chɛ ka ti nyɛ tinim maa di pa yinima so zaŋ ya suɣulo biɛhigu puuni ka paɣiri ti nanim ban de ni afanima ni sokam because sometimes nimaani ka ti nyari hankali ni ninkura ban be biɛhigu puuni n gba puhiri looya gbaɣinli chairman m-bala n mi so paa n mi so paa ni yɛn ni n mi so maa like ka nyabu ŋɔ n mi so ti locations so din ku beni m-bala. Ok. Ti paɣiya pam Mister Ibu mini Mama Kuku damli ka a wum ŋɔ maa. Baby Rukaya 5 and 6 yɛtɔɣa ka ti mali tira na ŋɔ maa. Yes. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa. A ni mi ka bɛ kɔhiri sinii-nim luɣili kam zaa sa. A nyɛla ŋun yɛn nyɛli N yɛn yɛri bɛ go street. Yeah, the go transport. N shitɔɣu maa di be di maa ni. Ok. Mister Ibu naa bɔri ni a dala o maŋmaŋ sani o be Sankpaɣila teesa. O mini go transport n-ku baɣi taba. Yes. Kpe ka saha yɛn saɣi ti ti amaa n yɛn yiɣisi Shee n-zaŋ puhiri suŋ n-zaŋ ti n kɔŋko yaba n-yoona ŋuni n-nyɛ Amantin Dagbamb Naa. Naawuni daa ti ti zuɣu suŋ. Dagbamb Naa daa nyɛla ŋun deei Yipɛli Naa yili guli. Ti puhiya pam ka paɣi ni ti zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti ŋun kam daa kana ti biɛli ka di chaŋ ti deei ni kpamba ban daa zani n-ti o lala tibigimsim ŋɔ maa ni o puhiya pam ka paɣi Ni lahi zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti n producer ŋuni n-nyɛ Abdulbasit Kulichiri, CEO of Kulichiri Films m-bala ŋɔ, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ in charge of program ŋɔ maa ka bɛ Battery ka n zuɣu. Alasan nyɛla ŋun sapɔti Small nyɛla ŋun be di Hadi KF n-ti tabili Kulichiri Films yɛri maa zaasa naŋgban yɛŋa. Yes, bani tabi sɔŋ ka zaŋ o program maa paagi a. Ti ni labi deei taachi maa, taachi maa nyaaŋa, nyini mini n yuli m-booni Abdul Somed Samakose. Abdul Basit Kulichiri n-nyɛ ŋun producera ka Nasara Z ka o nyɛ n personal manager. Kpe ka mini ba yɛn zani ka chɛbisa shee bakɔi shɛli din kanna. Salam. I'm leaving you cause I found a boo Very rich, better than you Yimna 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 yili ŋɔ jɛnsila yaa leei ya bi niŋdi a nini maa din nyɛ ŋun nyɛma. Ka jaŋ n bala filaani. Yɛla ŋɔ ŋuna kparim daa yɛn kan ka yɛlli di nyɛla tiŋ bihi zabili bia tu n-nyaŋa a tamsim n-niŋ a zamba maɣisim do buɣim nyaaŋa ban so gumli yaɣiri wula. O yurilim bala jila Dundɔŋ ŋɔ puuni o nyɛla kila A kpe yi mali bini ka a bɔri li Di bi wuhiri ni a niŋ o zamba Yurilim ka o mali n-tahi li Ka yi pɔti ni n-saɣim o yulli Oh. Dundɔŋ ŋɔ zabili ŋɔ kpalim la pirigi dede domin Misa Ibu daa lahi bola Fulaan yino pahi o paɣaba zuɣu n-nyɛ Dagbaŋ paɣaba ayi n-nyɛ Fulaan paɣaba ayi bɛ zaa Mr. Ibu yiŋ dundɔŋ ni. Wallahi Aisha Aisha so a lan gai hɔɔri maa da Aisha. Yɛmma n-yɛla, a yi bi chaŋ ti deegi a bia maa saaje sani, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn fiɛb a maa n-dɔɣ o. Ashe ŋɔ ka n daa mali yurili ŋɔ, ka paɣ yoli sɔɣili, maa yi yuli n zuɣusuŋ ŋɔ, m paɣiri n Duuma ye. Ready for woman, woman, woman and pull up, woman for woman. Matira kumdila tulim ka bɛ ti lahi ʒi dari pahi ka di saɣim bee ka di mali zaa ka sokam kpalim zaya. Din ŋuna farifari doo baa kahi ti wahi mahali ŋun ti kuli ku o kpee farifari doo bɔra. Oya, Hot sound. oya, oya, N nyɛla yili ŋɔ masta Baby Rukaya n yurilim nyɛla din galiŋ gaŋ. N yurilim bala jila. Yili ŋɔ puuni n nyɛla akila. Di yi nyɛla dooni polo man sa laapila. Di yi nyɛla zamba ma yi diya amaa ka yurili. A kpe yi mali bini ka a bɔrili di bi wuhiri ni a bilim o zabi. Yurilim kam mali n taali ka yi po tia ni yi yihi ma yili. Baahubali, Baahubali, Baahubali. Ti sinii la ka ti bahi yɛn qualify. Di zaɣ boli maa be Labzɔri sitɔɣu Badansi ni Alhaji Abla Chairman yiŋ la ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Baby Rukaya, 5 and 6. N di bi zaɣisi kaman Naawuni yiri ku niŋ ma yiko, a ʒiya ka a di ku nya m paɣa gba. Nyama, a ni yɛn dihi ti daŋ ŋɔ maa ʒi shɛli maa, di ŋmana. Yi daŋ maa ka daŋ yɛli, A bia maa, Naawuni zuɣu, o suhim o zuɣusuŋ yi o. Nyama, a nya a mini a biɛli maa, din gumya pam. Di ku lan diri fiila ka boli ma m biɛli bihi. A ni lihiri ma maa size ŋɔ. Kahi maa nɛma yi yiri ŋɔ, o ku tooi niŋ ninkurigu amiliya yaa bibilifu m-bala. Ŋuni n-su yili ŋɔ ka m biɛri maa? A nya a bia maa, Naawuni zuɣu, kaman ninsal je ni o niŋ binshɛɣu kpe m ma taali zuɣu. Naawuni zuɣu ŋɔ bɛ di niŋ o salima duayopɔin gballi ni. A ʒiya ka pab n-ku nyɛ shɛjabihi zuɣu. Ti ni ku be yili ŋɔ ka saha ku kpɛri yili ŋɔ n-teei ni o bɔrila yili ŋɔ yili yidana. Kaman. Ibn ŋɔ maa woi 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 di niŋ bi to man maa ni kpɛna ka a kani kaman kpɔn kpari noli ka n ku nanda ka ʒi ku nyɛ chɔti chɔti Ŋun nya ka a yi ma ni zani ma. Ŋuna bi nya ma, a yi bɔri ni a baŋ ŋun nya ma, nyin yuli n-kpe. M po Naawuni ni nyɛ yili ŋɔ yi niŋdi maa, Naawuni zuɣu bahi ka ti zaa ti kab kpe buɣim maa puuni. Ti kɔŋ yihila m ma dali maa sɔŋ, o ni bɔri shɛli maa ka di bi lahi niŋ. A ni tooi ku dɔɣi duu biɛhi, m po Naawuni ka n daba buri o. Naawuni ti ma nasara na, nyini yɛn nyɛ tuuli yili ŋɔ ni yɛn kari so. Dagbambiya mabiya ti ma soli ka mini yura ka ti niŋ a wawatu. Hey, a ʒiya maraba, ti kpɛm ku.